La pequeña sirena. Mar adentro, el agua es tan azul como el cielo en verano, clara como el más puro cristal de roca y también tan profunda que la áncora nunca llega al fondo. Harían falta muchos campanarios superpuestos para que llegaran desde el fondo a la superficie. Allá abajo vive el pueblo del mar. No creáis que el fondo está solo cubierto de arena blanca, no. Crecen allí los árboles más raros y las flores más maravillosas, con tallos flexibles y hojas cimbreantes que se mecen al más ligero impulso del agua, como si tuviesen vida. Los peces grandes y pequeños, gordos y delgados, se deslizan por entre las plantas igual que los pájaros vuelan entre los árboles. En el lugar más profundo se levanta el palacio del rey de los mares. Tiene los muros de coral, las altas ventanas ojivales son de ámbar, pero el tejado está cubierto de conchas y moluscos que se abren y cierran con el movimiento del agua, lo que produce un efecto maravilloso, pues cada concha contiene una hermosísima perla de valor incalculable que honraría la corona de un rey. El rey de los mares, que habitaba bajo el tejado de conchas, era viudo desde hacía muchos años y su anciana madre gobernaba su casa con gran prudencia. Era una mujer muy sabia y muy orgullosa de su nobleza. Llevaba 12 ostras incrustadas en la cola, mientras los demás nobles llevaban como máximo 6. La vieja dama se había hecho merecedora de los mayores elogios, sobre todo porque quería de todo corazón a sus nietas, las pequeñas princesas del mar. Eran 6 hermosas chiquillas y la más joven era la más hermosa. Su tez era suave y fina como un pétalo de rosa y sus ojos eran tan azules como el mar cuando el cielo se refleja en él. Pero tanto ella como sus hermanas no tenían piernas. Su cuerpo terminaba en cola de pez. Jugaban todo el día en el fondo del mar, en el palacio de su padre. Había allí enormes salones en cuyas paredes crecían flores. Cuando se abrían las ventanas de ámbar, los peces entraban nadando, como entran las golondrinas en nuestras casas cuando están abiertas las ventanas. Los peces se acercaban a las princesitas, comían de su mano y se dejaban acariciar. Delante del palacio había un jardín con árboles rojos como el fuego o azul oscuro. Sus frutos brillaban como el oro, sus flores como brasas y sus ramas se balanceaban sin cesar. El suelo era de arena finísima y azul como la llama del azufre. Una maravillosa luz azulada iluminaba el conjunto. Parecía estar suspendido en el aire, rodeado de cielo por todas partes y no descansando en el fondo del mar. Cuando no hacía viento, se podía ver el sol, que semejaba una flor de púrpura de cuyo cáliz salieran chorros de luz. Cada princesita tenía su parte de jardín, donde podía cavar y sembrar a su antojo. Una daba a su parcela la forma de una ballena. Otra prefería darle la de una sirena y la princesa más joven la hizo redonda, tan redonda como el sol. Y no plantó en ella más que flores rojas como la sangre. Era una niña de temperamento especial, quieta, callada y soñadora. Mientras sus hermanas adornaban sus parcelas con los objetos más dispares procedentes de naufragios, ella se conformaba, además de con las flores rojas que se parecían al sol, con una hermosa estatua de mármol que representaba un gentil doncel, blanco como la nieve, que los hombres del mar habían sacado de un barco hundido. La princesita plantó junto a la estatua un sauce llorón. Este también era rojo, rojo como la sangre. Creció maravillosamente, tendiendo sobre la estatua sus verdes ramas que llegaban hasta la arena, donde se proyectaba su sombra. Daba la impresión de que las raíces y las ramas jugaran besándose, pero el mayor placer de la pequeña princesa consistía en saber algo del mundo terrestre de los hombres. Todo lo que la abuela sabía de barcos y ciudades, de hombres y animales, tenía que contárselo a su nieta pequeña. Para ella era verdaderamente milagroso que las flores terrestres olieran, porque esto no ocurría con las del fondo del mar, y que los bosques fuesen verdes y los peces de la tierra cantasen con tanta dulzura. La abuela llamaba peces a los pájaros para que la sirenita pudiese comprenderla, porque nunca había visto a un verdadero pájaro. Cuando tengáis 15 años, les decía, vuestro padre os dará permiso para subir por la noche hasta la superficie del agua. Entonces os podréis sentar al claro de luna sobre una roca y contemplar el paso de los grandes barcos. Veréis también bosques y ciudades y los peces cantores.
Al año siguiente, la mayor de las hermanas cumplió 15 años. Todas se llevaban un año, de modo que cada año una podría subir a la superficie. A la pequeña le faltaban aún 6 para abandonar el fondo, pero todas prometieron contar a las otras lo que vieran y lo que más les había gustado, porque la abuela no lo podía contar todo, y cuando las pequeñas le preguntaban algo, contestaba: «Lo veréis vosotras mismas, tened paciencia». Ninguna sentía tanta ansiedad como la pequeña, la más joven, que era precisamente la que más había de esperar y que siempre estaba callada y pensativa. Algunas noches se asomaba a una ventana de ámbar y miraba el agua de color azul oscuro por donde nadaban los peces y veía la luna y las estrellas que brillaban con luz débil y que a través del agua parecían más grandes que a nuestros ojos. Si algo parecido a un negro nubarrón las ocultaba su mirada, sabía que era una ballena que nadaba en lo alto o un barco con muchos hombres que estaban muy lejos de sospechar que la más hermosa chiquilla del mar estuviese allí, con sus blancas manitas tendidas hacia la quilla del barco. Por fin, la princesa mayor cumplió 15 años y obtuvo permiso para subir a la superficie. Volvió con muchas cosas que contar, pero lo que más le había gustado era sentarse en la playa al claro de luna, ante el mar en calma, y contemplar la gran ciudad de la costa, donde las luces brillaban como estrellas, y escuchar música y ruido de coches y de gente entre el repique de las campanas de muchas torres que se elevaban hacia el cielo. La pequeña princesa era todo oídos. Cuando por la noche salió a las ventanas para mirar a través del agua de color azul oscuro, su imaginación la llevó a la gran ciudad, con sus ruidos, y le pareció oír el repicar de las campanas. Al año siguiente, la segunda de las hermanas obtuvo permiso para subir a la superficie y nadar a su antojo. Salió a la hora del crepúsculo y aquello le pareció lo más bonito que viera en su vida. Contó que todo el cielo parecía una bóveda de oro y que no podía describir la belleza de las nubes. Eran rojas y azules y habían pasado por encima de su cabeza, seguidas de una bandada de cisnes silvestres que, como una cinta blanca, se perdió en el horizonte. Después, el sol se hundió en el mar y los cisnes desaparecieron. El mar se oscureció y un viento suave meció en la superficie de las aguas. Había sido muy hermoso, no podía existir nada más hermoso que aquello. Al año siguiente subió la tercera princesa. Era la más atrevida y por ello se aventuró por un gran río desde su desembocadura hasta 3 millas tierra adentro. Vio colinas con hermosos viñedos, castillos y ciudades construidas en medio de espesos bosques. Los pájaros cantaban. No, eran peces, como les había contado la abuela. El sol era amarillo y calentaba tanto que a menudo tenía que zambullirse para refrescarse la cabeza en el agua. En una pequeña cala vio a muchos niños que saltaban desnudos, sin corales ni conchas, y se tiraban al agua. Quiso jugar con ellos, pero huyeron asustados y entonces apareció un animal cubierto de pelo. Era un perro, pero ella no había visto nunca ninguno, que se le acercó ladrando. Y a la pobre le entró tanto pánico que huyó mar adentro. Pero nunca olvidaría los magníficos bosques, las verdes colinas, ni los graciosos niños que nadaban sin tener cola de pez. La cuarta hermana no era tan valiente. Se quedó nadando en la superficie y dijo que aquello era para ella lo más hermoso. Podía ver la inmensidad del espacio y, sobre su cabeza, el cielo parecía una enorme campana de cristal. Había visto barcos que desde lejos parecían pequeños peces blancos. Los delfines daban volteretas y las grandes ballenas echaban agua por la nariz en tal cantidad que parecía que hubiese centenares de fuentes. Por fin les llegó el turno a la quinta hermana. Cumplía años en invierno y por eso vio cosas que las otras no habían visto la primera vez. El mar tenía tonos verdosos y lo cruzaban grandes masas de hielo que brillaban como perlas y eran más grandes que los campanarios de los hombres. La princesa contó que se había sentado sobre el témpano más grande y que los navegantes al verla habían huido despavoridos. Ella había permanecido sentada, dejando que el viento jugara con sus cabellos. Por la noche, el cielo se había cubierto de negros nubarrones y había estallado una tempestad de rayos y truenos. Las olas zarandeaban los grandes témpanos que resplandecían a la luz de los relámpagos. Los buques arriaron su velamen y en todos reinaba el pánico. Pero ella, la quinta princesa, había permanecido tranquilamente sentada en su témpano, divertida, contemplando los rayos que caían en el mar enfurecido.
La primera vez que subieron a la superficie del mar, las hermanas quedaron encantadas de todo lo que habían visto, pero cuando, como señoritas mayores, tenían derecho a subir siempre que quisieran, empezó a serles indiferente. Se apresuraban a volver a su elemento y al cabo de unas semanas decían ya que lo más bonito era en el fondo del mar y que allí se vivía muy bien. A veces, por la noche, las 5 hermanas mayores subían cogidas de la mano. Tenían voces muy hermosas, más hermosas que cualquier voz humana. Y cuando estallaba una tormenta y ponía en peligro a los barcos, las sirenas se les acercaban y con su voz argentina cantaban ensalzando las maravillas del fondo del mar y rogaban a los navegantes que bajasen con ellas sin temor. Pero los navegantes no comprendían sus palabras y creían escuchar la voz de la tempestad. Y nunca pudieron admirar aquellas magnificencias submarinas, porque cuando un barco naufragaba, morían todos ahogados, y solo llegaban al palacio del rey de los mares los cadáveres. Cuando las 5 hermanas subían cogidas de la mano a la superficie, la más pequeña se quedaba sola, viendo cómo se alejaban y le entraban ganas de llorar. Pero las sirenas no tienen lágrimas, y por ello sufren más que nosotros. Si yo tuviera ya 15 años, suspiraba. Estoy segura de que querría con todo mi corazón a ese mundo de allá arriba y a los hombres que lo habitan. Y por fin llegó el día en que cumplía 15 años. Ya eres mayor, dijo la abuela. Ven para que te adorne como a tus hermanas. Le ciñó la cabeza con una diadema de lirios blancos, cuyos pétalos eran media perla, y luego ordenó a 8 ostras que se incrustaran en la cola de la princesa, como insignias de su alto rango. Me hacen daño, se quejó la pequeña sirena. Para ser bonita hay que sufrir, contestó la abuela. De buena gana, la princesa se hubiese arrancado la pesada corona de la cabeza y se hubiese quitado todos los atributos de su alto rango. Mejor le hubieran sentado las flores rojas de su jardín, pero no le estaba permitido cambiar nada. ¡Adiós!, gritó, y se elevó con una ligereza jamás igualada. Cuando la pequeña sirena sacó la cabeza fuera del agua, ya se había puesto el sol, pero las nubes aún tenían reflejos rojos y dorados como las flores de su jardín. El aire era suave y fresco, y el mar estaba en calma. Muy cerca de allí se mecía un barco de 3 palos con solo una vela desplegada porque no hacía viento. Los marineros descansaban en la cubierta del navío. Se oían música y canciones, y al anochecer se encendieron cientos de luces de colores y todo el barco relucía como un ascua. La pequeña sirena se acercó nadando a un tragaluz del buque y cuando una ola la levantó, pudo mirar a través del redondo cristal y vio a muchas personas ricamente vestidas, siendo la más hermosa de todas un joven príncipe con grandes ojos negros. No contaría sino 1 año más que la sirena y en aquel momento se celebraba su cumpleaños. Cuando el príncipe subió a cubierta, donde bailaban los marineros, se dispararon cohetes que iluminaron el cielo como si fuera de día. La princesa se asustó y se sumergió, pero sacó enseguida la cabeza y le pareció que sobre ella caía una lluvia de estrellas. Grandes ruedas giraban silbando entre los mástiles, peces brillantes de vivos colores serpenteaban alrededor de la quilla y todo se reflejaba en el cristal de la superficie del mar en calma. Sobre el buque había tanta luz que la pequeña sirena podía distinguir perfectamente los hombres y los objetos, aún los más pequeños. ¡Oh, qué hermoso era el príncipe! Estrechaba amablemente la mano a todo el mundo y sonreía, mientras la música resonaba en el silencio de aquella noche maravillosa. Se hizo tarde, pero la princesa no podía apartar los ojos de la nave y del hermoso príncipe. Una tras otra fueron apagándose las lámparas y ya no se dispararon cohetes ni cañonazos. No se oía más el ruido sordo del mar y el eco de las salvas resonó todavía durante largo rato en el fondo. La pequeña sirena seguía sobre las olas y se mecía con ellas para poder mirar por los tragaluces del barco. Se levantó el viento, izaron las velas que se inflaron y aceleraron la marcha. Las olas crecían y se acercaron grandes nubarrones, más negros que la noche, y se veían relámpagos en el horizonte. Los marineros gritaban: ¡tempestad en el mar! Y volvieron a arriar las velas. El gran barco se balanceaba peligrosamente, batido por las olas del mar embravecido. Las olas se levantaban como negras montañas, pero la nave se deslizaba por ellas como un cisne.
desaparecía y volvía a aparecer sobre las espumosas crestas. La sirena encontraba la cosa muy divertida, pero no así los marineros. El barco crujía, las planchas de madera se doblaban a cada violenta embestida de las olas, se rompió un mástil, luego el palo mayor y la nave se ladeó y empezó a llenarse de agua. Entonces la sirena comprendió que el barco se hallaba en peligro. Ella misma tenía que evitar los golpes de las vigas y de los tablones arrastrados por el agua. De pronto se hizo tan oscuro que no se veía nada. Luego, a la claridad de los relámpagos, pudo reconocer a todos los del barco. Buscó al príncipe y le vio en el momento en el que el buque se iba a pique. Su primera impresión fue de alegría, pensando que lo tendría junto a sí en el fondo del mar. Pero luego recordó que los hombres no pueden vivir en el agua y que llegaría muerto al palacio de su padre. No podía dejarle morir. Nadó por entre los maderos y las planchas sin pensar que la podían matar. Se hundió en el agua y volvió a la superficie. Por fin encontró al príncipe cuando empezaban a faltarle las fuerzas y casi no podía nadar en el mar embravecido. Estaba desfallecido y sus ojos se cerraban. Se habría ahogado si la sirena no hubiese acudido en su auxilio. Lo cogió, manteniendo su cabeza fuera del agua, y se abandonó a la merced de las olas. Al amanecer amainó la tormenta. Ya no quedaba el menor rastro del navío. El sol salió rojo y muy radiante del agua y pareció reanimar al príncipe. Sus labios se movieron, pero sus ojos permanecieron cerrados y sus mejillas seguían muy pálidas. La pequeña sirena besó su ancha y hermosa frente y apartó de ella el mojado cabello. En ese momento descubrió su extraordinario parecido con la estatua de mármol de su jardín. Le besó de nuevo con ardientes deseos de que volviese a la vida. Entonces apareció ante sus ojos por primera vez la tierra firme, con altas montañas azules, en cuyas cimas brillaba la nieve, con bosques verdes y una iglesia o un monasterio. No sabía qué era, pero en todo caso era un edificio. En el jardín crecían naranjos con frutos dorados y ante la puerta había hermosas palmeras. El mar formaba una pequeña cala de aguas tranquilas pero profundas. Nadó hacia aquel lugar con el príncipe y lo tendió sobre la arena blanca, junto a la orilla, cuidando de levantarle la cabeza para que le diese el sol y le calentase. En la gran casa empezaron a repicar las campanas y un grupo de muchachas salió al jardín. La pequeña sirena huyó nadando para esconderse detrás de unas rocas. Se cubrió la cabeza y los hombros con algas para que nadie pudiese ver su hermoso rostro y esperó para ver lo que ocurría. Al cabo de un rato, las muchachas se acercaron a la orilla, se asustaron y huyeron todas, menos una, que se recobró enseguida y corrió a llamar a sus compañeras. La pequeña sirena vio cómo el príncipe se reanimaba y sonreía a las muchachas que le rodeaban. A ella no le sonreía porque ignoraba que lo había salvado. Se puso muy triste y después, cuando vio que el príncipe era llevado al gran edificio, se zambulló y regresó muy preocupada al palacio de su padre. Siempre había sido muy callada y pensativa, y desde entonces lo fue mucho más. Sus hermanas le preguntaban qué había visto en su primera subida a la superficie y ella contestaba solamente: un barco y una casa. Algunos días se acercaba a la pequeña cala donde había dejado al príncipe. Vio cómo maduraban y cómo luego recogían los frutos de los árboles. Vio cómo se derretía la nieve de las montañas, pero no pudo ver al príncipe y cada vez volvía más triste a su casa. Su único consuelo era pasarse horas en el jardín, abrazando la estatua de mármol que tanto se parecía al príncipe. Pero ya no se ocupaba de las flores que crecían por los senderos, mezclando sus tallos y sus hojas con las ramas de los árboles. Por fin no pudo contenerse y confió su pena a una de sus hermanas, que, como es de suponer, se lo contó a las otras. Estas solo se lo repitieron a un par de sirenas, que no se lo contaron más que a sus más íntimas amigas. Una de ellas conocía al príncipe, sabía quién era, le había visto al pasar nadando junto al barco y sabía dónde estaba su país. «Ven, hermanita», exclamaron las 5 princesas cogiéndose de la mano y saliendo con ella del agua en el lugar donde se hallaba el palacio del príncipe. Este era de piedra amarilla y brillante, tenía grandes escalinatas de mármol, una de las cuales descendía hasta el mar. Magníficas cúpulas doradas coronaban el tejado y entre las columnas que rodeaban el edificio había estatuas de mármol que parecían vivas. Por las altas ventanas se veían los grandes salones y en el centro del mayor de ellos había un surtidor, cuyos chorros plateados llegaban hasta la cúpula de cristal del techo, por donde entraban los rayos del sol que iluminaban el agua. Por fin,
Sabía la pequeña sirena dónde vivía el príncipe y allí se dirigía muchas tardes y muchas noches. Ninguna de sus hermanas se había atrevido a nadar tan cerca de la playa como ella. Llegaba hasta el estrecho canal que rodeaba la galería de columnas de mármol que proyectaba su sombra sobre el agua. Se sentaba allí con el cabello suelto que la envolvía como un manto y contemplaba al joven príncipe que creía estar solo a la luz de la luna. Muchas noches lo vio pasear en una barca majestuosa al son de los laúdes. Se escondía entre los juncos y cuando el viento levantaba su vuelo blanco, el príncipe creía que era un cisne batiendo las alas. Cuando los pescadores salían de noche a echar sus redes a la luz de las linternas, la pequeña sirena, escondida, escuchaba sus conversaciones. Hablaban a menudo del príncipe y solo decían cosas buenas de él. Y ella se sentía dichosa de haberle salvado la vida y recordaba los besos que le diera mientras descansaba en su pecho la desmayada cabeza. Pero él no sabía nada de esto y no podía soñar con ella. Y la pequeña sirena empezó a querer a los hombres. Su cariño creció y cada día que pasaba deseaba con más ardor poder vivir entre ellos. El mundo de los hombres era más grande y más rico que el reino de su padre. Sus habitantes podían navegar en el mar, escalar las montañas y llegar a las nubes. Quería saber muchas cosas que sus hermanas no podían explicarle y fue a preguntárselas a la abuela, que conocía bien el país sobre el mar, como ella lo llamaba. Si los hombres no se ahogan, ¿es que viven eternamente y no se mueren como nosotros?, preguntó la pequeña sirena. Sí, contestó la anciana, mueren como nosotros y su vida es más corta que la nuestra. Nosotros podemos llegar a los 300 años, pero cuando se nos acaba la vida nos convertimos en espuma. No tenemos tumba, no tenemos alma inmortal, no tenemos una segunda vida. Nos parecemos a las algas, que cortadas no vuelven a crecer. Los hombres tienen algo, que es el alma, que es inmortal. Y cuando el cuerpo se convierte en polvo, el alma trasciende a través de los aires hasta el cielo, hasta las estrellas luminosas. ¿Por qué no tenemos alma?, preguntó la pequeña sirena con pena. Con gusto daría los 285 años que me quedan de vida para ser hombre durante un día y poder volar al cielo. No pienses en ello, dijo la anciana. Nosotros vivimos aquí mucho mejor y somos más dichosos que los hombres. Sí, sollozó la pequeña sirena. Pero moriré y no volveré a oír el murmullo de las olas, no volveré a ver las flores rojas de mi jardín, ni el sol, ni la luna, ni el palacio con la escalinata de mármol. ¿No puedo hacer nada para conseguir un alma inmortal? No, contestó la anciana, a no ser que un hombre te quiera tanto que seas para él más que su padre y su madre. A no ser que te dedique todos sus pensamientos y todo su amor y haga que un sacerdote ponga su mano en la tuya y os bendiga, y él prometa serte fiel en esta vida y por toda la eternidad. Entonces su alma entrará en ti y tendrás tu parte en el cielo de los hombres. Te daría su alma y la conservaría al mismo tiempo. Esto es un milagro, hijita, pero no es posible, porque lo que aquí nos parece tan hermoso, nuestra cola de pez llena de escamas, en la tierra parece repugnante. Para ser bella entre los hombres hay que tener dos toscas columnas que ellos llaman piernas. Ahora basta, hoy no me preguntes más. La princesita suspiró mirando tristemente su cola. Seamos felices, dijo la abuela. En estos 300 años que tenemos de vida, saltemos y bailemos. 300 años son suficientes. Esta noche hay un baile en palacio. Jamás en la tierra se vio nada igual. Las paredes y el techo del gran salón del baile eran de cristal transparente. Centenares de gigantes mejillones rojos y verdes montaban guardia a lo largo de las paredes, sosteniendo llamas azules que iluminaban el mar. Se veían millares de peces grandes y pequeños que nadaban hacia las paredes de cristal. Algunos tenían las escamas de reluciente púrpura, otros parecían de oro y de plata. Por el centro del salón pasaba una corriente por la que danzaban los hombres y las mujeres del mar al son de sus propios cantos. Los habitantes de la tierra no tienen tan hermosas voces. La pequeña sirena era la que cantaba mejor. Su padre la besó en la frente y los tritones la aplaudieron. Por un momento se sintió feliz, pensando que nadie en el mar ni en la tierra tenía una voz tan hermosa como la suya.
pero pronto volvió a pensar en el mundo de arriba, en el príncipe y en que nunca llegaría a poseer un alma inmortal. Salió, sin que nadie se diera cuenta, del palacio de su padre y se sentó desconsolada en su pequeño jardín, mientras en el salón seguían los cantos y el bullicio. Entonces le llegó apagado a través del agua el sonido de un cuerno de caza y pensó: aquel a quien quiero más que a mi padre y a mi madre, y en cuyas manos confiaría mi vida, ahora navega por arriba. Me atreveré a todo para conquistarle y obtener un alma inmortal. Mientras mis hermanas bailan, iré a ver la bruja del mar que siempre me ha dado tanto miedo. ¿Acaso ella puede ayudarme y aconsejarme? La pequeña sirena salió del jardín y se dirigió al remolino junto al que vivía la bruja. Nunca había pasado por aquel lugar. Allí no había flores ni hierba, solo una arena negruzca que llegaba hasta la gruta. Los remolinos bramaban como gigantescas ruedas de molino y destrozaban todo lo que tocaban. Tuvo que atravesar aquel espantoso vórtice y llegó a un camino de barro espumeante y caliente. Era la turbera de la bruja. Junto a ella estaba su casa, en el centro de un extraño bosque. Todos los árboles y arbustos eran pólipos, mitad animal y mitad plantas, que parecían serpientes de 1000 cabezas que salieran de la tierra. Las ramas eran como brazos viscosos retorcidos que se movían como gusanos desde la base hasta la punta. Todo lo que este bosque embrujado cogía en el mar quedaba aprisionado en sus tentáculos y ya no podía soltarse. La pequeña sirena miró a su alrededor con espanto. Su corazón latía violentamente y estuvo a punto de huir, pero se acordó del príncipe y del alma inmortal y se revistió de valor. Recogió su larga mata de pelo para que los pulpos no la cogieran por los cabellos. Cruzó los brazos sobre el pecho y se lanzó con la rapidez de un pez espada entre los horribles pulpos que extendían hacia ella sus brazos. Vio que cada uno sujetaba algo con fuerza. Eran los blancos huesos de los náufragos. Otros sostenían timones y restos de buques. Y uno, una pequeña sirena que había cogido y estrangulado. Era lo más horrible de todo. Enseguida llegó a un claro del horrible bosque, lleno de grandes serpientes marinas que se retorcían enseñando su espantoso vientre amarillo. En el centro del claro había una casa construida con huesos de hombres ahogados y en ella se hallaba la bruja del mar, que daba de comer con la boca a un sapo, igual como los hombres lo hacen con los canarios. Ya sé lo que quieres, dijo la bruja. Es una tontería por tu parte, pero te ayudaré. Debido a ello sufrirás mucho, mi preciosa niña. ¿Quieres cambiar tu hermosa cola de pez por 2 horribles soportes para andar? El joven príncipe tendrá que quererte más que a sí mismo para que consigas un alma inmortal. Diciendo esto, la bruja lanzó una carcajada tan estrepitosa que el sapo cayó al suelo. No podrías haber elegido un momento mejor, añadió. Desde mañana, a la salida del sol, ya no te hubiera podido ayudar en todo un año. Voy a prepararte un brebaje y te lo llevarás hasta la tierra antes de que salga el sol. Te sentarás en la orilla y lo beberás. Entonces tu cola se dividirá en 2 y se convertirá en lo que los seres humanos llaman piernas. Pero has de saber que eso te producirá tanto dolor como si una espada recién afilada te rajase por la mitad. Todos los que te vean dirán que eres la muchacha más hermosa de la tierra. Conservarás la gracia de tus movimientos. Ninguna bailarina podría competir contigo, pero a cada paso que des te parecerá que pisas cuchillos afilados y que tus pies sangran. Si estás decidida y dispuesta a soportar esos sufrimientos, te ayudaré. Sí lo estoy, dijo la pequeña sirena con una voz temblorosa, pensando en el príncipe y en el alma inmortal que había de obtener. Pero ten en cuenta, prosiguió la bruja, que una vez hayas tomado figura humana no podrás volver a ser sirena. No podrás bajar al fondo del mar a ver a tu padre y a tus hermanas, ni a la abuela. Y no volverás a admirar tu hermoso jardín. Y si no conquistas el amor del príncipe, de modo que por ti olvide a su padre y a su madre y se une a ti en cuerpo y alma, y el sacerdote junte vuestras manos para convertiros en marido y mujer, no tendrás un alma inmortal. Y si él se casa con otra muchacha, al día siguiente de la boda, se partirá tu corazón y te convertirás en espuma del mar. Lo acepto, dijo la pequeña sirena, pálida como una muerta.
Pero me has de pagar, dijo la bruja. y no es poco lo que pido por mis servicios. Tienes la voz más hermosa de todas las del fondo del mar, y con ella has pensado conquistar al príncipe. Quiero que me la des. A cambio de mi brebaje milagroso, me tienes que dar lo mejor que posees. El líquido embrujado lo preparo con mi propia sangre para que tenga el poder de una espada de 2 filos. Pero si me quitas la voz, dijo la pequeña sirena, ¿qué me quedaría? Tu gran hermosura, la gracia de tus movimientos, el brillo de tu mirada. Con eso te bastará para conquistar más de un corazón de hombre. ¿Has perdido el valor? Anda, saca la lengua para que te la corte, y a cambio te daré mi poderoso brebaje. Sea, contestó la pequeña sirena, y la bruja sacó su caldero para preparar la bebida mágica. La limpieza es muy importante, dijo la bruja fregando el caldero con un manojo de culebras. Luego se arañó la piel y dejó que cayera en él su sangre negruzca. Se desprendió un vapor espeso, formando fantásticas figuras que hubiesen asustado al más valiente. La bruja trajo nuevos ingredientes y los echó en el cocimiento, y este empezó a hervir con unos ruidos parecidos al llanto de un cocodrilo. Por fin, el brebaje estuvo preparado, y era tan claro como el más puro cristal de roca. ¡Aquí lo tienes!, dijo la bruja, y le cortó la lengua a la sirena, que desde aquel momento fue muda y no podía cantar ni hablar. «Si las ramas de mis hermosos árboles quieren cogerte», exclamó la hechicera, «échales una gota de este líquido y saltarán hechos pedazos». Pero la princesita no tuvo necesidad de hacerlo, porque los pulpos se apartaron horrorizados al ver el líquido que brillaba en sus manos. Pudo pasar por la turbera y por la estrepitosa vorágine sin que le tocaran ni un cabello. Vio a lo lejos el palacio de su padre. Las luces estaban apagadas y todos dormían ya en sus habitaciones. A la pequeña le hubiese gustado volver para darles el último beso, pero no se atrevió, porque no podía hablar y estaba decidida a irse para siempre. Le pareció que el corazón se le iba a desgarrar por la pena. Se deslizó en el jardín, cogió una flor de cada parcela de sus hermanas, envió con la mano 1000 besos al palacio de su padre y subió nadando por el oscuro mar azul. Todavía no había amanecido cuando llegó al palacio del príncipe. Se sentó en el último escalón de la escalinata de mármol iluminada por la luna. La pequeña sirena se bebió el brebaje mágico y sintió como si le hundieran en la carne una espada de 2 filos. Se desmayó y estuvo mucho rato sin sentido. Cuando el sol se levantó en el horizonte, se despertó y sintió un dolor muy fuerte. Pero ante ella estaba el hermoso príncipe, mirándola tan fijamente con sus ojos negros que la princesita bajó los suyos, y entonces vio que su cola de pez había desaparecido y que tenía en cambio las piernas más bonitas que una muchacha puede desear. Pero vio que estaba desnuda y entonces se cubrió con su larga y espesa cabellera. El príncipe le preguntó quién era y de dónde venía, y ella le miró tristemente con sus profundos ojos azules. No podía hablar. Él la cogió de la mano y la llevó al palacio. A cada paso que daba le parecía que pisaba puntas de aguja al rojo vivo y cuchillos afilados, pero soportó el dolor con alegría. Subió de la mano del príncipe la ancha escalinata con la ligereza de una pluma y todas las miradas la siguieron contemplando su gracioso porte. La vistieron con ropas de seda y encajes y fuera donde fuera era siempre la más hermosa, pero era muda, no podía hablar ni cantar. Esclavas bellísimas vestidas de costosas sedas llegaron para cantar ante el príncipe y sus reales. Una cantaba mejor que las otras y el joven la aplaudió, dirigiéndole una sonrisa. Al verlo, la princesita se puso muy triste porque sabía que antes de cortarle la lengua cantaba incomparablemente mejor que aquella muchacha y pensó: si supiera que he perdido mi voz para siempre solo para poder estar a su lado. Luego, las esclavas bailaron hermosas danzas al son de una música deliciosa. Entonces, ella levantó sus hermosos brazos, se elevó sobre las puntas de los pies y se deslizó por el salón de mármol. Bailó como nadie sabía hacerlo. Cada movimiento parecía aumentar su hermosura y sus ojos hablaban al corazón con más fuerza que los cantos de las esclavas. Todos estaban encantados, pero de manera especial el príncipe, que la llamaba mi precioso hallazgo. Bailaba sin descanso, pero siempre que apoyaba un pie en el suelo sentía la herida de un afilado cuchillo. El príncipe le rogó: «Quédate conmigo para siempre».
Le dio permiso para dormir ante su puerta, sobre un almohadón de terciopelo. Mandó que le hiciesen unos pantalones de montar para que le acompañasen sus paseos a caballo. Cabalgaban por los verdes bosques donde las ramas olorosas de los árboles les acariciaban la espalda y los pajarillos cantaban entre las hojas. Subió con su señor por las escarpadas montañas y cuando sus pies sangraban tanto que todos se daban cuenta y se compadecían de ella, sonreía y seguía andando, siempre hacia arriba, hasta que las nubes pasaban bajo sus pies como si fueran el mar. Por la noche, cuando en el palacio todos dormían, la sirena bajaba por la escalinata de mármol para refrescar sus pies ardientes en el agua del mar. Y entonces pensaba en los que había dejado en el fondo. Una noche subieron sus hermanas cogidas de la mano y cantando canciones muy tristes. Les hizo señas, llamándolas, y ellas las reconocieron y le explicaron que les había causado una pena muy grande. Desde aquel día las hermanas subieron cada noche a verla y en una ocasión la pequeña sirena descubrió a lo lejos a la anciana abuela que hacía muchos años que no había subido a la superficie y al rey de los mares. Su cabello había encanecido y la corona que ceñía su cabeza tenía un brillo más pálido. Tendieron hacia ella los brazos sin atreverse a acercarse a la playa como las 5 hermanas. El príncipe quería cada día más a la princesita. La quería como se quiere a una niña buena y bella, y nunca le pasó por la cabeza la idea de hacerla su esposa. Pero era preciso que la aceptara por mujer. De lo contrario, no obtendría un alma inmortal, y al día siguiente de la boda del príncipe se convertiría en espuma del mar. ¿Me quieres? ¿Me quieres más que a todos los que te rodean? Parecían decir sus ojos cuando él la cogía en sus brazos y la besaba en la frente. Sí, decía el príncipe, eres mi predilecta porque tienes buen corazón y sientes afecto por mí y te pareces a una muchacha que vi una vez y que posiblemente no volveré a ver más. Cierto día, mi barco naufragó, pero el mar embravecido tuvo piedad de mí y sus olas me llevaron a una playa junto a un monasterio. En aquel monasterio vivían unas muchachas. Y una de ellas me descubrió en la playa y me salvó la vida. Solo la vi entonces, pero no la olvidaré nunca. Es la única muchacha a quien podría amar más que a mi padre y a mi madre. Pero tú te pareces a ella y casi consigues que su imagen se borre en mi corazón. Ella ha de vivir en el monasterio al que pertenece y nunca podrá ser mía. El cielo te ha enviado a mí y nunca nos separaremos. Oh, no sabe que fui yo quien le salvó, pensó la pequeña sirena. Yo le saqué del mar y le llevé a la playa. Le dejé sobre la arena junto al monasterio y oculta entre la espuma vi a la hermosa muchacha que se inclinaba sobre él. A esa muchacha, a quien quiere más que a mí, suspiró profundamente porque no podía llorar. Dice que ella pertenece al templo, que no podrá salir al mundo y que jamás se volverán a ver. Pero yo vivo con él, le veo cada día, le quiero y le ofrezco mi vida. Por entonces empezó a correr la voz de que el príncipe iba a casarse con la bella hija de un rey vecino. Se aprestó un barco magnífico y un numeroso séquito se dispuso a acompañar al príncipe en su viaje. Pero la sirena sacudió la cabeza y sonrió porque conocía mejor que los otros los pensamientos del príncipe. Debo ir, le dijo. Mis padres quieren que visite a esta hermosa princesa, pero no me obligarán a traerla a casa como prometida. Sé que no la puedo querer, porque no se parecerá a la bella muchacha del monasterio junto al mar. Si un día me decido a tomar mujer, te escogería a ti entre todas, porque te pareces a ella. Oh, mi chiquilla muda de mirada expresiva. Besó sus labios de coral, acarició su cabello y apoyó suavemente la cabeza sobre su corazón que soñaba en la felicidad humana y en el alma inmortal. ¿Te da miedo el mar, niñita muda?, le preguntó cuando llegaron al bordo del majestuoso navío que les había de llevar al país del rey vecino, y le habló de la calma y de la tempestad, y de los extraños peces del abismo que habían visto sus buzos, y de todo lo que contaban los libros sobre el fondo del mar. Y la pequeña sirena sonreía, oyéndole hablar, porque sabía mucho más que los buzos y que los libros sobre el fondo del mar. Por la noche, a la luz de la luna, cuando todos dormían en el barco, incluso
incluso el timonel. La sirena se sentó en la borda con la mirada fija en las aguas claras del mar y le pareció ver el palacio de su padre. En la torre más alta estaba la anciana abuela con su corona de plata en la cabeza y miraba hacia arriba, hacia la estela rumorosa de la quilla. Luego subieron sus hermanas, la miraron con pena y agitaron sus blancas manos. Ella las saludó sonriendo y hubiese querido decirles que estaba bien y se sentía feliz, pero se acercó un marinero por la escalera de la cabina. Las hermanas se asustaron y se zambulleron, y el hermano creyó que lo que había visto era solo espuma de mar. Al día siguiente, el barco atracó en el muelle de la capital del rey vecino. Todas las campanas de las iglesias fueron echadas a vuelo y en las altas torres del palacio sonaron las trompetas, mientras los soldados rendían honores con sus uniformes de gala y sus bayonetas centelleantes. Cada día se celebraban fiestas, bailes y reuniones, pero la princesa aún no había llegado. Estaba educándose en un lejano monasterio y aprendiendo todas las virtudes de la realeza. Por fin llegó. La pequeña sirena sentía gran curiosidad por verla y tuvo que confesarse que era mucho más hermosa de lo que había supuesto. Tenía una piel blanca y finísima y bajo sus largas pestañas sonreían unos ojos oscuros de mirada leal. «¡Eres tú!», exclamó el príncipe. «Tú, la que me salvó cuando estaba medio muerto en la arena». Y la estrechó entre sus brazos. «¡Oh, qué feliz soy!», le dijo a la pequeña sirena. «Se ha realizado lo que yo jamás me había atrevido a soñar. Tú, que me quieres más que a nadie, alégrate de mi felicidad». La pequeña sirena besó sus manos y sintió que su corazón se desgarraba. Se anunciaron los esponsales y de nuevo repicaron las campanas. En los altares ardían ricas lámparas de plata. Los sacerdotes movían los incensarios, levantando nubes de incienso, y los novios unieron sus manos para recibir la bendición del obispo. La pequeña sirena, vestida de brocado de seda y oro, sostenía la cola de la novia, pero a sus oídos no llegaba la música. Sus ojos no veían la sagrada ceremonia porque pensaba en su muerte y en todo lo que había perdido en este mundo. Al día siguiente de su boda se convertiría en espuma y desaparecería en el mar infinito. Aquella misma noche, los novios se embarcaron. Tronaban los cañones ondeantes, las banderas, y se montó en el puente una tienda de púrpura y oro con un magnífico tálamo, donde la pareja había de descansar en el silencio de la noche fría. El viento hinchó las velas y la nave se deslizó sobre las olas. Por la noche se encendieron luces multicolores y los marineros bailaron en la cubierta llenos de alegría. Entonces, la pequeña sirena recordó su primera salida a la superficie del mar cuando vio aquella misma alegría, la misma felicidad, y se mezcló en el baile, deslizándose como se desliza la golondrina perseguida por un gavilán. Y todos la aplaudieron porque nunca había bailado tan bien. Afilados cuchillos se clavaban en sus delicados pies, pero no sentía dolor porque el de su corazón era mucho mayor. Sabía que aquella era la última noche que veía a aquel por quien lo había abandonado todo. Había dado su hermosa voz y desde entonces había sufrido tormentos indecibles. Él no lo sabía, no lo podía imaginar. Era la última noche que respiraba el mismo aire que él, que veía el mar y las estrellas del cielo. La esperaba una noche eterna, sin pensamientos y sin sueños, porque carecía de alma. No pudo conseguir. El bullicio y la alegría duraron hasta bien entrada la noche, y ella también bailó y rió como no lo había hecho nunca, con el pensamiento de la muerte en el corazón. El príncipe besó a su hermosa princesa y cogidos de la mano se retiraron en la magnífica tienda. Entonces el barco quedó en silencio. Todos dormían, incluso el timonel. La pequeña sirena, apoyada en la borda, mantenía la mirada fija en dirección a oriente, esperando la salida del sol, cuyos primeros rayos habían de matarla. Entonces vio a sus hermanas que se acercaban entre las olas, tan pálidas como ella misma. Sus cabelleras ya no flotaban al viento porque se las habían cortado. Se las hemos dado a la bruja para que te ayude y no mueras esta noche. Nos ha dado un cuchillo afilado. Aquí lo tienes. ¿Ves qué afilado está? Antes de que amanezca debes hundirlo en el corazón del príncipe y cuando sangre salpique tus pies. Tus piernas volverán a tomar su forma antigua de cola de pez. Volverás a ser una sirena. Podrás bajar con nosotras al fondo del mar y vivir 300 años antes de convertirte en espuma salada. Date prisa. Uno de los dos ha de morir antes del amanecer, o él o tú. Nuestra vieja abuela está tan afligida que se le ha caído el blanco cabello.
como cayó el nuestro bajo la tijera de la bruja. Mata al príncipe y ven con nosotras. ¿Ves aquella luz rojiza en el cielo? Dentro de pocos minutos saldrá el sol y morirás. Lanzaron un profundo suspiro y desaparecieron bajo las olas. La pequeña sirena apartó el tapiz de púrpura que cerraba la entrada de la tienda y vio a la hermosa novia con la cabeza recostada sobre el pecho del príncipe. Se inclinó y le besó en la frente. Luego levantó la mirada al cielo, hacia donde empezaba a brillar la aurora. Miró el cuchillo que tenía en la mano y volvió a mirar al príncipe, que en aquel momento pronunciaba en sueños el nombre de su novia. Todos sus pensamientos eran para ella, solo para ella. El cuchillo tembló en su mano, pero lo lanzó al mar por la borda. El lugar en que cayó y se hundió se tiñó de rojo, como si del agua brotara un chorro de sangre. Miró por última vez al príncipe, con los ojos entrecerrados. De un salto se tiró al agua y sintió que su cuerpo se disolvía en espuma. Salió el sol y sus rayos cayeron templados y suaves sobre la helada espuma de las olas. La pequeña sirena no sintió la muerte. Vio el sol y muy arriba en el cielo miles de seres transparentes que flotaban. A través de ellos pudo distinguir las velas del barco y las nubes rojas. Las voces de esos seres sonaban como música dulcísima, tan sutil que ningún oído humano las podía oír y ningún ojo humano las podía distinguir mientras volaban por el aire, sin alas, muy cerca unos de otros, sostenidos por su propia ligereza. La pequeña sirena se dio cuenta de que tenía un cuerpo como el de ellos y poco a poco se fue separando de la espuma. ¿A dónde voy?, preguntó. Ya no era muda, pero su voz era igual que la de aquellos otros seres transparentes, tan sutil que ninguna música de la tierra la podría ni siquiera imitar. Te has convertido en hija de la luz como nosotras, contestaron. Las sirenas no tienen un alma inmortal ni pueden tenerla, a no ser que consigan el amor de un hombre. Las hijas de la luz tampoco la tienen, pero pueden conseguirla por su bondad. Vamos a los países cálidos donde el aire pestilente hace languidecer a los hombres y les llevamos brisas frescas. Esparcimos la fragancia de las flores y les damos bienestar. En el mundo hay mucho sufrimiento y nosotras intentamos aliviar las penas con nuestras escasas fuerzas. Cuando durante 300 años hemos intentado hacer todo el bien posible, entonces conseguimos un alma inmortal. Tú, pobre pequeña sirena, has luchado con todas tus fuerzas para el mismo fin que nosotros. Ahora tú también podrás lograr dentro de 300 años un alma inmortal. Y la pequeña sirena levantó su carita hacia el sol y por primera vez se le llenaron los ojos de lágrimas. En el barco había mucha agitación. El príncipe y su hermosa novia buscaban a su amiguita muda y contemplaban con angustia las olas como si adivinaran que había desaparecido en ellas. Era invisible y sin que nadie se diera cuenta, besó a la novia en la frente, sonrió al príncipe y se unió a las hijas de la luz que se alejaban en una nube roja que pasaba lentamente por encima del barco. Las hijas de la luz cantaron su canción preferida. Entramos sin que nadie nos vea, en las casas de los hombres que tienen niños. Cada vez que descubrimos a un niño bueno, Dios acorta nuestro tiempo de prueba. El niño no sabe cuándo estamos en su habitación. Cuando reímos contenta, se nos perdona uno de los 300 años. Pero cuando vemos a un niño malo, lloramos de pena. Y cada lágrima que sale de nuestros ojos alarga en un día nuestro tiempo de prueba.